Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. E ke gopola ga tsebotsa ke gopole Vuyokazi e le gore ge a bolela le Mphumelelo o rata go tsentšha motho mong ka mogare ga ditaba tša bona. Ke se ke se ratang ka yena o rata o beya yena pele a bolele ka yena gore e ka ba e le gore yena o nyaka eng go ba ga nyake eng. Jwale tirelo yena ge ke ya ka go yena ke rata o kwa bolela gore yena Mpumelelo wa morata batho ba bangwe a ba botše dilo mara yena o phela a mmotša dilo tše dingwe go swana le ka di-damage o boletše gore a e ka ba e le gore bana ba gago o tlo ba patelelane tšhelete di-damage ka gobane ke bile pregnant le ba bangwe a se wa ba patela di-damage ga e šala a bolela gore Mpumelelo a se a patela di-damage gore o rela le mang o bolela le ka Vuyokazi o tseba jwang gore a se ba patela ditaba tša Vuyokazi tša di-damage o ra gore be ba dutše ba bolela ka Vuyokazi ga šala a itebala ge Mpumelelo a mo founetše a mmotša gore yena o patela gore o tsenetše tša thobalano le Nompumelelo gomme o mo sentše ka ge e le gore Nompumelelo ke motho wa mathomo a robetšeng le yena jwale o patela dilo tše e leng gore o di dirile. So tirelo a napa a mmotša gore ka gobane o patelela o and then bana ba gago bona o tlo ba patelelane ga a šala a bolela se gora gore o lebišitše kae le Vuyokazi o tsebile jwang gora gore be ba bolela ka yena. Ke bona ebile izingane zesithembu se se tlang yena le bo Vuyokazi ba lwa. Vuyokazi o biditše Vicky le mokgotsi ya gagwe o mo botse gore le yena Sun City ba ye go ke thabiša mmogo. Jwale ke re Vuyokazi ga a tšea mokgotsi ya gagwe wa mo botse ka mogolo wa go swana le yena wa go fiša o la tseba gore boyfriend ya gago Mpumelelo ke motho e leng gore o rile yena banyana ba tlo ratana le yena le bona a se a ba tseba gore ke ba bakae. Nna Mpumelelo a ka se kgahle ke Vicky a nyaka gore a tsene ka gare ga East-Tempo sorry ene ke bona e le gore no support phološitše ka gore a skebe a ya Sun City ka gobane bana ba le ba rata drama especially tirelo o bona o ka re wa tsa keng ko mo special mola go Mpumelelo mola e le gore a go na le mosadi o mo special gona mola ba swana ka mokana ga bona ka gobane ba hlakanetše monna o motee. Jwale ntwe ba swanetšeng gore ba e dire ke gore bona ba swanetše ba kwane ba tlogele gore ba lwela Mpumelelo ba tlogele gore o mongwe ga a le kwa o mongwe a le kwa ba sebe ka o mongwe ka re seo se ka se ba thuše ka selo. Mpumelelo o tlo no tšwela pele a ba koša bohloko ka gobane wa bona gore ga ba kwane mara ge ba ka kwana bona seng sa bona ba tlo kgona go fenya Mpumelelo ba tlo kgona go kwana ba re ntwe so ga re nyake ge ba šetše ba dutše o tee ba re ga re nyake ntwe so Mpumelelo le yena o tlo felela ke matla a kweša gore ge bona ba šala ba bolela se gore a ke ne le matla gore nka dira selo ka gobane ke batho ba e leng gore ke a ba rata ebile ke ratana le bona ge ba sa nyake selo ka mokana ga bona ga ba se nyake ke swanetše gore ke hlomphe decision a bona mara bjale ge ba e lwa ka mokgola tirelo a lla yo a bitša batho ka maina e leng gore a sona a ke bone gore dilo di tlo feleletša e le gore Mpumelelo tlo feleletša e le gore o lahla gore a ba koše bohloko o sa tlo no ba koša bohloko o fihlelela ke kweša gore tšatši le no sepho a bang gona tirelo a e ba gona go tlo ba jwang ka gobane tirelo yena o file o ka re yena ke yena mosadi o monnyane o nyaka gore Mpumelelo a phela le kgauswi le yena a lebeletše yena ka mehla le matšatši o swanetše gore a ba lebelele ka mokana ga bona ge no sephašetše a fihlile swanetše gore Mpumelelo a ba lebelele ka mokana ke bona e le gore no Mpumelelo o ke thušitše a tšwa ka gare ga East-Tempo dilo tše a di boletšeng ka Mpumelelo a re bannyana ba le ge ba dutše mola dilo tše ba di duletše di koša bohloko. Jwale no Mpumelelo o ke thušitše a tšwa ka gare ga East-Tempo ka gobane o bone gore mo pelo aka e tlo ba e rathagane ge nka kgotlelela ka re nna ke tlo dula le Mpumelelo a no fela a tliša batho ba bamsa o swanela ka mokgwa Vuyokazi a bolelang gore o tla re o sa re o ratana lo šetše a ratana lo o tla re o sa re o ratana lo tšhikitšhiki o šetše a kgweditše o mongwe mo msa. Jwale tabe e leng gore wa e dira ga ke kwešiše gore ga botsebotse Mpumelelo ka be e le gore o dira eng. Jwale Vuyokazi le yena go sepela ga gagwe a ye Sun City ke nagana gore ga ile kwa ke taba gore wa patediwa ka gobane pelo mola pelo tše ge nka be di tšwela ka ntle re kgone go bona ai batho ba le ba kwa bohloko shema. Mpumelelo ke yena e leng gore o thabile le ge e le gore mo gongwe somehow o kwa bohloko
mara yena bohloko jwa bo ka swane le bo ileng gore bokwa ke basadi bale go hlakanela monna a se papadi le gateng. So ba o tlo tirelo ya tlhware yena o thabile a ke nagana gore o thabile ka nnete go ne le tše e leng gore di mo koša bohloko ge a šala ebile a lla kwa o phula se se leng ka mo pelong ya gago gore bona Ms Tembu ga se papadi ke tšona tšeo tša Izingane Sis Tembu. Thank you so much for watching. Please forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo. Tada.